Zapležimo, uvaženi slušaoci, u ritmu biranih nota. Ovo je Mozaik Radio Crne Gore, 10 sati i 20 minuta. U prijepodnevnom mozaičnom druženju, informativno, edukativno i zabavno. U 22. novembarskom danu na talasu Radija Crne Gore govorimo o baletskoj umjetnosti. Balet je teatarski oblik igre koji vodi porijeklo iz italijanske renesanse u 15. vijeku i koji se kasnije razvio u koncertnu plesnu formu u Francuskoj i Rusiji. Balet je ples sa izuzetno zahtjevnom tehnikom i sopstvenim rječnikom na francuskom jeziku. To su scenska djela koja se izvode najčešće uz klasičnu orkestarsku muziku, ali se mogu izvoditi i uz druge muzičke žanrove. Istorija baleta počinje u italijanskoj renesansi na dvorovima 15. i 16. vijeka. U to vrijeme balet se igrao na raskošnim dvorskim zabavama. Igrači i muzičari su zajedno nastupali, a osnovni cilj je bio da zabave prisutne. Balet se zatim brzo proširio na francuski dvor Katrine de Medici, gdje se dalje razvijao kao balet za balete izvođene tokom 16. i 17. vijeka, koje je izvodilo plemstvo u kombinaciji sa muzikom, pjesmom, stihovima, dekoracijom i kostimima. Catherine de Medici je bila italijanska aristokratkinja zainteresovana za umjetnost koja je, udavši se za francuskog kralja Henrija II, donijela svoj entuzijazam za ples u Francusku i obezbijedila finansijsku pomoć za razvoj baleta. O istorijatu baleta kratko u uvodu emisije Mozaika Radija Crne Gore. A šta je balet? Za našu gošću, baletsku umjetnicu Anu Patrić iz Nikšića, koja je i osnivačica baletske škole Odete u tom gradu, čućemo u nastavku emisije. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, Tanja, hvala vam puno na pozivu, velika mi je čast biti gost u vašoj emisiji. Hvala vam, vidim da ste odmah ozareni čim ste čuli ove lijepe note. Note valcera, da. Tako. Da. Evo naša muzička urednica se zaista potrudila, vidim, prelijepo je. Ovo je jedna od prvih predstava koje sam ja igrala. Igrali smo razne valcere Brahmsa, ali ova je zaista nešto što me podsjeća na djetinjstvo. Zato sam danas kad sam došla u vaš studio, baš sam oduševljena izborom muzike, stvarno baš je predivno. Eto, svi komplimenti našoj muzičkoj urednici Lidiji Radović, kao i kolegi Nemanji Radoviću iz tonske realizacije, koji nas pažljivo prati. Šta je za vas balet? Balet je, mogu reći, moj život postao vremenom. Na početku svoje karijere krenula sam na sekcije baleta sa 6 godina. I nekako svake subote ujutru moji roditelji su me tjerali, ajde da ideš, ja sam bila neću ti idem tamo, bole me prsti, bole me mišići od toga i nekako njima sam najviše zahvalna zato što na njihovu inicijativu ja sam krenula i vremenom sam zavoljela nekako i taj bol i sve prolazilo, jer ti kad si na sceni sve ono što si vježbao naporno iznosiš i tu nema nikakvih neprijatnih osjećanja, to je predivno, neka interakcija sa publikom. Tako da mogu reći da je balet za mene postao život, jer ja živim za onaj trenutak kada ću ja izaći na scenu i pokazati sve ono što ja umijem. Dakle, pokazalo se da su roditelji bili u pravu što su vas podsticali, jel tako? Nego možda je vama kao djevojčici 6-godišnjoj bilo interesantnije da vrijeme provodi u drugim zanimanjima. Naravno, potičem iz umjetničke porodice. Tata mi je slikar, mama je pjesnik,
Tako da oni su me, kretali su se uglavnom u tim umjetničkim krugovima, tako da sam ja od malena uvučena u svu tu priču. Oni su mene upisali čisto da bih se ja družila sa djecom, da pretpostavljali su da ću i ja slikati kao i moj brat kasnije, ali eto ja sam odlučila nekako da svoje osjećanje i kreativnost ispoljavam kroz pokret. To je težak poziv i vi ste negdje o tome govorili, poziv pun prepreka i padova, a naročito da bi se došlo do te granice savršenstva nužno je mnogo. Naravno, što je cilj svakog baletskog igrača u stvari, da on prevazilazi granice svojih mogućnosti. To je evo bilo koga u svijetu da pitate, to je glavno kod svakoga, jer to je tijelom kroz razne plesove može se ispoljiti svašta da kažem, ali balet je nešto van svih tih granica, baš neko, mogu reći, uzvišena umjetnost, uzvišena vrsta umjetnosti. Pa da. I šta to balerina između ostalog mora nositi u sebi kako bi mogla prenijeti na posmatrača? Naravno, biti balerina nije samo profesija, to mora postati način života. Tako da kroz razne vježbe na početku, kasnije, ali treba da se uzdiže i duhovno. Treba poznavati razne vrste umjetnosti, treba posjećivati izložbe, predstave, muzičke koncerte, da bi sve to nosilo u sebi, jer umjetnost nije nešto što mi napravimo pa damo ljudima, prenesemo im taj osjećaj. Trebamo da radimo na tome. Malo više i duhovno, i da bi se to kod njih, da ne moramo mi ništa da im prenosimo, nego da oni to sami osjete, da sami u nas da im pomognete da se takav osjećaj stvori i kod njih, jel tako? To je ona emocija možda više, zar ne? Zahvaljujući umjetnosti, naravno. Vama su mnogo značile starije kolege, naročito koleginice, ako ne griješim. Naravno, moja profesorica, prva profesorica Viktorija Strugar, koja me prati od 6. godine, upravo sam se i njoj divila i gledala kako ona odrasta uz nas, malu djecu, jednu ženu koja je jaka, koja je samouvjerena. Tako da svi smo mi od nje upijali to. Uglavnom, djeca, autoritet im je neko stariji. Ja sam uživala, stalno sam išla na nastupe starijih koleginica, gledala kako su oni ponesu velike, oni igraju savršeno. Želim ja da budem takva jednog dana. Tako da vrlo je bitno i to što sam rekla, posjećivati, gledati, upijati znanje i naravno razmjenjivati kasnije. Razmišljati. Sada igram rame u rame sa njima. Da, to je sa svojim učiteljicama ili predavačicama. Razmišljati stalno na taj način, živjeti u tom svijetu, tako od jutra do večeri, maltene. Biti balerina tokom cijelog svog života, da kažem. Nositi umjetnost u sebi i dijeliti je na najbolji mogući način kao što vi činite. I onda ste došli na ideju da otvorite i školu u Nikšiću. Nadamo se da ima interesovanja. Interesovanje je zaista veliko. Ja sam počela sa 17 godina da radim kao asistent profesorice Viktorije Strugar u Zahumlju u Nikšiću i nekako tada kroz par godina zaista sam poželjela da sama osnujem nešto, da malo sve to što sam ja učila da podignem na neki veći nivo, da se proširi ta priča o baletu, da više djece dolazi, jer zaista predivno je kada vidite male djevojčice koje su mlađe nego kad sam ja počela da vježbam, da dođu tu, da se trude, da znaju šta je balet. To je zaista izuzetno i prelijep osjećaj prenositi znanje. Tako da odlučila sam u baletu sve ide ranije. Ranije se i karijera završava, tako da ja sam sa 21 godinu otvorila svoju školu prošle godine. Bilo je u početku, naravno, krenula sam od nule, morala se pripremiti i pozvati ljude, to je bio zaista jedan mukotrpan rad, ali sada kada sve se isplatilo na kraju. Skupilo se djeca, dolaze ih sve više, širi se priča, to mi je bilo najbitnije. Više djevojčica nego dječaka, čini mi se. Pa, dječaka i ne baš, ali jedno iznenađenje prošle nedelje držala sam u City Fitness teretani, držala sam promotivni čas baleta, oni zaista imaju izuzetnu djecu, ali oni se bave sportom. Sad odlučili smo djevojčicama da pružimo taj poklon, da im ja održim čas i javilo se dosta dječaka, ali želimo i mi to
I oni su čitav čas proveli vježbajući balet. Baletske vježbe, baletske pokrete. Proizveli su meni neko lijepo osjećanje, dječaci, oni su bili oduševljeni, hoćemo i mi. Što i nije baš kod nas uobičajeno. Zašto bi se stvarale predrasude o baletanima? To je umjetnost, Svakako. to je kao što ima ženskih slikara i muških, zašto tako? To je jednostavno umjetnost. Vrata vaše škole su otvorena, dakle Naravno. i za one najmlađe. Od koliko godina? Koji je uzrast? Ja ih Uglavnom imam zastupim, šta vi od preporučujete? Od 3,5 godine. A, već ali od smatram da to nije neki period dobar da se počne, zato što oni još uvijek nemaju razvijenu svijest o baletu, šta to znači vježbati, ispravljati leđa svakog dana, ko što im ja govorim kad prođete kroz vrata, moraju leđa se prave, nemaju razvijenu svijest o tome. Tako da apelujem na roditelje da ih ne pritiskaju da kreću tako rano, neka sačekaju. 5 godina je sasvim dovoljno da dijete počne da vježba, tada se već zna i tada je naravno najbitnije zbog formiranja kostiju, kičme, pravog držanja, mišića, razvijanja, tada i najbolje se počne. Sve prije toga je prerano. Ova vrsta umjetnosti može i tekako da doprinese njegovanju zdravlja, je li tako? I poboljšanju kvaliteta života uopšte. Svakako. Evo, vi nam možete o tome iz vlastitog iskustva govoriti. Naravno, balet stvarno, ono je za izgradnju tijela savršeno. Znači i za lijepu liniju i za ništa vam drugo ne treba, to sigurno vježbe, zatim držanje se, gracioznost, prefinjenost, sve se dobija vježbanjem baleta. Ti ne jačaš samo tijelo, već i duh, a to je ono što je predivno. Ti sve te vježbe, one te ojačaju i fizički, ali nekako i psihički. Naučiš da prevazilaziš neke prepreke u životu, u interakciji sa ljudima, u nesporazumima, to je zaista bitno, postaješ jači i duhovno. Mislim tako da to je ono kod baleta što većina ljudi ne zna. Uglavnom misle to je predivno na sceni, oni su jaki, oni su graciozni, ali kad se završi taj nastup, sve moraš ti u sebi imati još nešto da se ti svi kad izađeš, da se s svim ljudima i pitaš i sve da si nasmijan cijelo vrijeme. Oni misle da je to da li je to neka muka, da li oni su, ali baš nije. Mislim da će mnoge naše slušalce zanimati upravo taj aspekt baletske umjetnosti. Dakle, ne samo u fizičkom dijelu, je li tako? Naravno. Ne samo pokret tijela, već taj duhovni dio. Ta psihološka dimenzija je sigurno veoma bitna i za mnoge vaše kolege i koleginice. Isti je to doživljaj, pretpostavljam, kao i kod vas. Naravno, Desti, mi stalno razgovaramo o tome upravo i nekako kada radiš u grupi mnogo je lakše, mi dijelimo iskustva, razne nemire koje imamo u sebi, mi to sve liječimo međusobno, jer zaista to jeste fizička, jedna vrsta fizičke vježbe. Da, naporno. Naravno, ali da bi se sve to prevazišlo i postiglo, ti moraš imati mentalni sklop koji je jak, koji je pravičan, koji moraš, nakon 6 sati probe, moraš izdržati sve ljude oko sebe, nekako postaješ nervozan, naravno kao i sve što se kad si zatvoren u sali 6 sati i svakako, tako da trebaš i sa kolegama ostati u dobrim odnosima i raditi sa njima, tako da je to vrlo bitno, biti jak. Da li je to na neki način i testiranje vlastitih potencijala? Naravno da jeste, svakog dana, vjerujte mi, od jutra do mraka. Način da se okušam, da vidim koliko mogu i šta, do koje granice mogu ići. Da li sam dovoljno jak ili jaka? A većina baletskih igrača je dokazala da se može mnogo više nego zato što je najbitnije kada se sve boli od vježbe, da to je pravo vrijeme, da se nastavi dalje, da se nikako ne odmara par dana nakon toga, da se nikako ne smanjuje vježbe, nego da se pojača. Jer upravo to te čini jakom osobom, kad ti je, da kažem, najteže, da ti ideš još, želiš još. I onda to što ti je bilo najteže postaje najlakše. I onda vremenom, razumijete? Naravno. Onda vremenom dobijate još nešto najteže, pa kada to prevaziđete, opet postaje najlakše. I upravo tako se mogućnosti... A to je veliki izazov. Naravno, veliki izazov, ali tako naučite, nije samo u baletu, tako već i u životu. Kada god vam je najteže, ako nastavite dalje, to će da padne u zaborav, vi ćete biti jači
nego prije. Tako da dakle, to mnoge je, momente to je lijepa ili lekcija. umijeće sa baletskog Naravno. podijuma prenosite i na životni. Na život, naravno. Odlično. Do 11 sati i 25 minuta Mozaik Radija Crne Gore predlažem da uživamo uz muziku pa ćemo nastaviti razgovor. U redu. Mozaik, prijepodnevni program. Do 11 sati 22 minuta u Mozaiku Radija Crne Gore birane melodije i zanimljive teme. Podsjećamo, uvaženi slušaoci, naša gošća je baletska umjetnica i osnivačica baletske škole Odete u Nikšiću, Ana Patrić. Koliko se mladi ljudi u Nikšiću interesuju za umjetnost? Inače, čini mi se da je u posljednje vrijeme sve više onih koji posjećuju i pozorišne predstave i filmske projekcije, književne večeri, tako, pa evo i baletskih predstava će biti. I bilo je vjerovatno i mogli ste da uočite kakvo je interesovanje. Što se tiče umjetnosti uopšte u Nikšiću, mogu reći da je u Crnoj Gori, da je Nikšić jedan veliki grad velike umjetnosti, da se tako izrazim. Zaista ima puno umjetnika, slikara, vajara, plesača, balerina sada, tako da dobili smo i Nikšićko pozorište od tada, od tog trenutka. To je nevjerovatno. Ja živim tačno u zgradi preko puta. Toliko je velika interesovanost i za predstave i za sve. I uglavnom predstave širom Balkana. Svi žele da dođu na turneju, da posjete baš Nikšićko pozorište. A čini se posebno onda kako je
utvrđen i počeo da se realizuje onaj divan program podrške razvoju kulture Nikšića od Vlade Crne Gore. Da, to je zaista, mogu reći da je nešto najljepše što se desilo Nikšiću u posljednje vrijeme. Zaista i razni festivali kao što je Gitar Fest, kao što je festival glumca, sve to prelijepo dešavanje u Nikšiću. Zaista podsjeća mlade ljude da dođu, da pogledaju i da jednostavno se tako razvija, budi se duh umjetnosti u pojedincu. To je ono što je bitno, da što je više mladih da biraju put umjetnosti nego neki drugi. Jer umjetnost je ta koja ojačava čovjeka, koja oplemenjuje dušu. Kao što je i vašu, zar ne? Naravno. Već od 6. godine, da podsjetimo zbog slušalaca koji nisu sa nama od početka emisije, kada su vas roditelji počeli podsticati, kada ste odlazili u baletsku školu i šta kažete, bilo je bolova, ali balet to jeste i bol i strast i ljubav. Samo vježbe i nakon toga počela sam da istražujem malo više o baletu, da gledam, naravno s pojavom interneta, tako sam preko interneta gledala neke velike baletske plesače, neke snimke iz 80-ih, 70-ih godina kada ja nisam bila rođena, tako da to mi je omogućilo da ja razvijem to. Šta vam je bilo impresivno, recimo gledajući te snimke preko interneta? Sviđa mi se jedna činjenica da... Ko je vašu pažnju naročito privukao? Ana Pavlova, naravno. Impresivno mi je to što uglavnom postoje predrasude o balerinama, da su one anoreksične, da su mršave. Ja gledam te snimke, to sve nejake žene koje imaju nevjerovatna tijela, nevjerovatan sklop. Ti kad si mršav, kad si anoreksičan, takve osobe ne mogu da urade sve te pokrete. Nemaju energije, nemaju snage. Potrebna je velika snaga za svaki skok, za piruetu, za ravnoteža. Naravno, za piruetu je ravnoteža najbitnija. To se ne može, tako da te predrasude o baletu mi u našoj školi totalno ostavljamo po strani. Ja ih učim nekako da zavole svoje tijelo. One su mlade, najviše imam ovih od 12-13 godina, to su veoma osjetljive godine u životu, sve mi to znamo. Svi smo prošli kroz to i nekako trudim se da im bude motivacija, da ih potičem da rade. Nema veze, neke su malo punije, neke su mršavije. I šta im onda kažete? Evo, otkrite nam. Pomozite možda i naravno, uz radioprijemnike ima takvih, jel da? Koje su nesigurne ili nezadovoljne. Kažem im uglavnom da biti žena, to je nešto prelijepo. I mi kada već imamo tu mogućnost, potrebno je voljeti svoje tijelo. Svaka žena je posebna u nekom smislu. Svi mi imamo nešto u sebi što nosimo. Zašto ako je neko puni zrači nekom energijom, zašto je to toliko bitno u stvari? To je neka ljuštora, obličje koje mi nosimo. Mi sa tim možemo da radimo što god želimo. Ne trebamo sa dijetama pretjeranim u životu, svega umjereno, polako, baviti se umjetnosti, baviti se, jednostavno živjeti u životu. Svakoga tretiram isto, svi radimo iste vježbe, svi. Jednak, ako vidim da neko ne može nešto da uradi, odmah postaju nesigurni u sebe, to uopšte nije. Ja većinu koraka nisam, ja sam bila toliko smotana na časovima baleta na početku, to je bio užas, kao djevojčica mala, to je. I vremenom ja nikada nisam odustala. Na početku roditelji su me forsirali, sad sam im zahvalna jer sam ja naučila nakon toga sebe da postičem. Ja ako nešto ne uradim dobro, ja to najviše volim, zato što zadovoljstvo će biti veće nakon nekog vremena kada to uradim, nego da odmah znam. Naravno. Bravo. Da li balerina mora imati poseban režim života? Što se tiče odmora, sna, jelovnika? Što se tiče tog fizičkog dijela, naravno da jeste, kao i kod svakog sportiste. Bitno je unositi dosta i mesa i vlakana i svega da bi se očuvala energija u organizmu. Da bi mišići izgradili, da bi postali jaki. Te dijete i to samo može da naruši čitav, ne znam, i vježbanje i nastupe i sve, izgladnjivanje, to nas čini slabim. To je nedopustivo. Naravno, slabim igračem i slabom osobom, tako da to je naravno nedopustivo. Treba jesti naravno svega umjereno, ničega pretjerano, čisto radi sebe i u životu, ne samo plesači, nego svi ljudi, trebamo samo pretpostavljam da zbog... Treba balansirati, to je ono najteže, ja to znam, ali... Jeste. Pretpostavljam da zbog svojih učenica i učenika imate nutricionističku tablicu, odnosno da konsultujete stručnjaka nutricionistu, jer se vi ozbiljno bavite tim radom. Tako, imamo prijatelje naše iz City Fitnessa, tako da oni su licencirani treneri, sve oni nam pomažu uglavnom i
i u vježbanju i daju nam savjete što se tiče ishrane i svega, tako da to je jedna baš lijepa priča, stvoriti prijatelje i ne samo u umjetničkom dijelu, nego i ovamo kod ljudi koji se zaista bave jakom fizičkom aktivnošću. Da, oni preporuče koliko kalorija dnevno ili recimo za jedan obrok, koliko obroka dnevno. Naravno, imamo plan ishrane. Za nas starije, mlađi samo trebaju da uživaju i da vježbaju, da se trude, imamo dosta njih od 5-6 godina, ali upravo za ovu grupu plesačica koje imam, one su 12-13 godina, spremamo se sad za jedno takmičenje 9. decembra na Zlatiboru. Imamo dosta napornih i okreta, imamo nekih prevrtaja, pirueta, zaista je baš je jaka je koreografija, dinamična, naravno za takmičenje moramo da iznesemo sve ono što najbolje znamo u 3 minuta. Tako da sada malo smo krenuli napornije sa treninzima, naravno, i uz pomoć prijatelja. Imamo sad to je samo vikendom vodim školu, ali sada imamo svakoga dana. To nije baš lako, po sat, 2? Po 2-3 sata minimalno, tako da baš je naporno, spremamo se za to takmičenje, to će nam biti prvi put da Van Crne Gore da nastupamo. O kojem je takmičenju riječ? Da. Mi smo odnedavno dio umjetničkog centra Luna. Oni su u Plesnom savezu, tako da to je takmičenje na nivou Balkana. Kasnije, naravno, pozvani smo uz njih, zaista su nam pomogli da se i na tu scenu probijemo. Pozorište je lijepo i se pokazivati, ali isto kod mladih ljudi malo da nije to stvar takmičenja i pobjeđivanja, nego da oni upoznaju plesače iz raznih zemalja, da razmjenjuju svoje iskustva, kulture, to je zaista bitno da bi se ti izgradio kao plesač, poznavati sve vrste plesova. Tako da mi se takmičimo u kategoriji moderni balet, to je prvi put da radimo, ja sam inače igram klasiku, ali nekako za moderni balet osnova je klasika. Klasika je osnova svakog baleta. Tu je u modernom baletu bitna je sloboda pokreta. Mi imamo sav kostur, svu konturu imamo klasičnog baleta, ali sloboda pokreta je ono što čini moderni balet modernim baletom, tako da kažem. Pa da. Ponovo ćemo da odmorimo uz muziku i da uživamo. I da odigramo nešto možda. Hoćemo. Nema kamera, ali nema veze. Naravno da nema. To je ono što nas čini, to još kažem, jačamo duh. Pa da probamo. Da probamo mi. Tako je. Gošća Mozaika Radija Crne Gore, Ana Patrić, osnivačica i vlasnica baletske škole Odete u Nikšiću.
koja će nam pričati i o pozitivnim i o negativnim stranama baleta. Već nam je dijelom o tome govorila u prethodnom bloku emisije, ali će se, nadam se, prisjetiti i svog prvog nastupa javnog pred publikom. Da, moj prvi javni nastup bio je u Zahomlju. Imala sam moguće 7 godina tada kada je. To je bio javni čas. Tu smo mi prikazivali sve što smo mi učili, sve vježbe smo izvodili pred roditeljima. To je bila katastrofa. To je meni bilo takva trema, meni, naravno, kod baletskog igrača potrebno je držanje, pravo leđa, glava gore, to je najbitnije. Ja sam bila spuštene glave cijelo vrijeme. Nakon toga je bilo, ja ovo ne mogu, mama, mene je sramota, ja ne mogu više da nastupam, ali to je bio, nekako to smo radili vježbice i sve, nije bilo plesa. Nakon toga uslijedilo je tačka Umirući labud od Čajkovskog i tada ja sam na probama, išla sam, samopouzdanje mi je palo skroz nakon tog javnog časa, bila sam katastrofa. Ali to su bili pedagozi, jel tako, i roditelji da vas ojačaju? Oni su me posticali, pedagozi naravno, oni su trudili da naučimo sve što nismo dobro izveli, da naučimo najbolje moguće. Tako da nakon tog nastupa Labudovog jezera, to je jedno nevjerojatno osjećanje, uvijek ću pamtiti korake te koreografije, to isto bila scena Zahumlja, mala scena, mala publika, sve je tu su bili moji najbliži, tako da svi ti reflektori, note, to je bilo idealno. Čajkovski, zaista ta numera Umirući labud, to je vrh baleta, ja mislim da niko... Beskrajna gracioznost, tako, naravno, prefinjenost, osjećaj, lepršavost, jednostavno osjećaš se kao da plivaš na toj melodiji, to je zaista, to je vrh, to treba dostići, pa prevazići čisto sumnjam, ali eto, postavio nam je Čajkovski već davno da mi to treba dostići Umirućeg labuda, to je zaista, to je u stvari san svake balerine. Treba doći do one granice savršenstva, to sam rekla i na početku emisije, što jeste san svakog baletskog umjetnika. Naravno. Vaši snovi su počeli da se ostvaruju lijepo, zar ne? Naravno. Hoćete nam neke još od svojih snova umjetničkih otkriti? Evo, kazala sam malo čas da ćete nam još govoriti o prednostima, ali i o negativnim stranama bavljenja ovim poslom. Svakako, negativna strana bavljenja ovim poslom jeste da ima previše baletskih igrača, zaista. U Crnoj Gori? I u Crnoj Gori i šire. U Crnoj Gori također, naravno. Sve više i više, ali to neko moje godište. Zaista velika je konkurencija, baš jeste. I sve zavisi od pojedinca. Da li će on to shvatiti kao pozitivnu ili negativnu stranu. Uglavnom nekome je to negativna strana zato što ima više ljudi koji se bore za svoje mjesto. A pozitivna je ta što upravo to treba da te podstakne da radiš više, da stvaraš neki drugi krug konkurencije gdje ima manje ljudi. To su naravno ljudi koji znaju bolje nego prethodni i sve tako, da se jednostavno sve zavisi kako pojedinac to razumije. Naravno, kao što sam već pomenula u jednom intervju, treba svoju mir i staloženost održati na nivou. Dakle, najbitnije je za bavljenje baletom sačuvati mir i strpljenje, kako ste ranije kazali, a vama toga danas ne fali. Čak ste vrlo spremni da prenesete to i na one koji se zanimaju za balet i koji pohađaju vašu baletsku školu, pa i da animirate one koji nikada i nisu imali interesovanja za baletsku umjetnost. Čak i dječaki, kao što sam rekla u prethodnom bloku, da to je zaista nevjerovatno. To je veliki uspjeh. Naravno da jeste. Evo, rekao ste malo čas da imamo mnogo baletskih umjetnika, ali ipak nam nedostaju te baletske predstave. Naravno, pa mala je zainteresovanost ljudi. Zaista jeste. Uglavnom pridjeljuju se za ili neke druge vrste umjetnosti zato što slaba zainteresovanost da saznaju šta još ima. Tu ima zaista izuzetnih baletskih škola. Ima sekciju u Zahumlju, što vodi i dalje moja profesorica Viktorija. Zatim ima princeza Ksenija. I sad da ne imenujem, ima ih baš dosta.
Tako da samo treba ljudi da se pokrenu, jer to je zaista posmatrati jednu, ne kažem samo igrati, nego kao iz lica publike, doći i posmatrati. Život se mijenja iz trenutka u trenutke, iz čina u čin, zaista je nevjerovatan osjećaj, tako da mislim da samo ljudi trebaju da se informišu o tome. I podsticati mlađe generacije, tako će se zainteresovati, samo da... Već edukovati naravno. Od malih nogu ljude. Da. To jeste servirati djeci od 5, kažete najbolje od 5. godine. Pa ne moraju početi da se bave baletom, ali da posjećuju. Da se upoznaju sa tim šta je balet i neka oni sami izgrade mišljenje da li to njima, da li žele, da li ja vjerujem da će svaka djevojčica makar jednom u svom životu poželjeti da bude na sceni sa tutuom, sa onom pačkom, suknjom širokom, tako da mi u našoj školi upravo, znači nije nam samo cilj da igramo i sve, mi imamo časove bontona, lijepog držanja, ponašanja, dakle. Da bi se kod njih razviti taj osjećaj biti balerina. Nije to samo ples, kao što sam rekla prethodno, tako da mi učimo i fino da se ponašamo i nikad ne žvaćemo žvaku na času. Svaka ulazi kroz vrata sale pravih leđa, već oni znaju sva pravila i onda neko novi kad dođe kaže kakva je atmosfera ovdje, pa ovo su prave mlade dame i svako poželi da ostane. I uglavnom svako kogod je došao da se upiše, ostao je tu i sada vježba sa nama i tako se skupljamo. Jednog dana će Nikšićkim korzom one prošetati, uzdignuti glava i ljudi će se okretati i govoriti ovo su balerine. I graciozno. Naravno. A da li sebe vidite na nekoj od scena baletskih poznatih, recimo van Crne Gore? Bolšoj teatar, naravno, to mi je... Jeste li imali priliku? Nisam imala... Da putujete i da posjetite? Nisam imala priliku, nažalost, da posjetim, ali sve su to neki planovi sada koje ja imam i vjerujem da ću ih ostvariti, jer prije 2 godine sam željela školu, ali naravno voljom i trudom postigla sam to, tako da vjerujem da se sve može postići. Ja sam rekla i svojim roditeljima, vi ste me prvo tjerali da idem, ja sam zavoljela balet, pa sam željela da budem učiteljica baleta, nakon toga želim da idem dalje i vjerujem kad sam došla do toga da ću uspjeti, da mogu postići sve kada sam došla do toga što sam željela. Da, put do tog nivoa nije bio baš lagan, niti kratak, ni jednostavan. I bitno uvijek ima ljudi koji isputavaju. U svakoj profesiji, u životu, u bilo čemu što radim, uvijek ima tih ljudi koji direktno ili indirektno jednostavno, ali to je bitno, ne primati te kritike ka srcu, nego jednostavno vjerovati u sebe i sve, naravno saslušati bilo kakvo mišljenje da ima neko i jednostavno to naučiti iz toga. U redu, budite i dalje tako vrijedni i uspješni i da vaša škola bude što i brojnija i jača, uspješnija, prepoznati u Crnoj Gori. Ivani, i mnogo vam hvala na gostovanju u Mozaiku Radija Crne Gore. Hvala vama puno na pozivu, zaista je čast velika biti sa vama ovdje u studiju. Hvala vam i molim, zadovoljstvo je isto. Poštovani slušalci, naša gošća je bila baletska umjetnica Ana Patrić iz Nikšića, osnivačica i vlasnica baletske škole Odete.